Phasalo montri okrani yak romwi Teliamura Netaji Nogorni kwtal swnamwi tongmani modern motor stand no phiyogwi rijakha. 5 crore rang swbaiwi a motor stand swnamjakha. A salni pandao manjakha montri okra Doctor Manik Saha, Berakhiri Tangbedini montri Sushanta Chowdhury, Tiprasa Hamkrai Tangbedini montri Bikas Debbarma, Bidhan Sabhani Hojakphang Kalyani Saha Rai, Khowai Hangkorni President Aparna Singha Rai no khobwi kubuni adongrok. A salni pandao kok narwkna thangwi Khowai Hangkorni dalbidal hamkrai khlaimani samung bwtani kokrokno sawi khwnarikha montri okra. Bo teibo sakha, Khowaini simi Teliamura jora 26 kilometers National Highway ni samung choliwi tongo. Mungia kamini simi Champaknagar jora lahar kotor khlaiwi swnamwi tongo. Khowaini kwcham hati amchairokno 5 crore 32 lakh rang swbaiwi parking complex swnamwi tongo. Khowai Higher Secondary Block School ni ground no synthetic turf football field swnamjagwi tongo. 5 crore rang swbaiwi tangjagwi tongo. Montri okra sakha, haste haphangni thani sebok rinani kwbangma sep sap tongo. Sebok twlangjaknai sudu naisingwi simi tongdi hwnwi sakha bo. Teliamura modern motor stand swnamjakmani yagulo Teliamura lukurokni bagwi hamkrai wngnai. বলি, বিভিন্ন সভায়ও বলি। তো আমরা চাইছি যে আরও চাকরি, প্রচুর চাকরি আমাদের কাছে আছে, সেগুলো সময়ের অপেক্ষা, সেগুলো আমরা দেব। বন্ধুগণ, তেলিয়ামুড়ার ক্ষেত্রে আমি বলবো, এটা একটা নতুন, মানে, টুপির মধ্যে আরেকটা একটা পালক আমরা গুজিয়ে দিলাম এবং আমি নিশ্চিত যে এতে করে যারা যাত্রী স্বাচ্ছন্দ্য এখানে বাড়বে এবং যারা মোটর গাড়ি চালান, আমার শ্রমিক ভাইয়েরা, তাদের পক্ষে অনেক সুবিধা হবে এই তেলিয়ামুড়াতে এই মোটর স্ট্যান্ড হওয়ার। আর আমি মনে করি যে এখানে যারা স্কুলে যারা পড়ুয়া ছাত্রছাত্রীরা, তাদের জন্য অনেক সুবিধা হবে এবং সেই দিশায় আমরা এখানে কাজ করছি। আমাদের সবকা সাথ সবকা বিকাশ বিশ্বাস আর তার প্রয়াসে যে কর্মযজ্ঞ সারা ভারতবর্ষে মাননীয় প্রধানমন্ত্রীজি করছেন, আমরাও সেটা করছি। আমরা যদি আজকে এগ্রিকালচার ডিপার্টমেন্টের কথা বলি, সব দিকে আমাদের কৃষক ভাই বোনদের জন্য আমাদের মাননীয় প্রধানমন্ত্রীজি তাদের যে আর্থিক, যে আর্থসামাজিক উন্নয়ন, সেই কাজটাও আমরা করছি। আমরাও ত্রিপুরা সরকার সেই কাজটা আমরা করে যাচ্ছি মাননীয় প্রধানমন্ত্রীজি। Phasalo aboni logi Teliamura English Medium Higher Secondary School, Mungia Kami Higher Secondary School, Kobi Nazrul Vidya Mandir ni paka nokno virtually phiyogwi rikha montri okra. Bureau Report, Kokkhorang.